Dulu ari nya Sapit Menteri Kuasa enggau Pemeruan Rampa Menua, Dato Dr. Hazland Abang Hipni madah ke Perintah Sarawak ngerumban pengawa berjalai ke Sarawak Net Zero Strategy and Carbon Plan ti ngelai pengeransing negeri atau ngemeran pemansang gaduh enggau meruan. Aku ia pelennya dekanya di Bali dikena nyukung Sarawak ngemeran pemansang mimit karbon dengan kuasa ulih dikena baru, hidrogen, bioenergi serta berpelasar ke rampak menua. We need the active participation of industry players, research institutions, communities, youth advocates, and the individual. Together, we can develop innovative technologies, adopt sustainable business models, and create green employment opportunities that will benefit our people and the planet. Dato' Dr. Hazland megak madah pemuja Perintah Sarawak mutar isu climate berpanggai bak kerjasama ngau orang bukai yang kau industri, institusi pengawal mansi komuniti, raban nembiak serta kebukai. This open day also serves to inform, to inspire and to involve the public in Sarawak's sustainability journey. By increasing awareness and transparency, we hope to empower more Sarawakians, especially the younger generation, to take part in shaping a greener future.